Ma' 'na chwedl bwysig iawn i ni yn yr ardal yma am Gantre'r Gwaelod. Pan o'dd yr ardal yma i gyd yn sych o Aberteifi ddudon ni yn fan hyn i Ynys Enlli yn fa' 'ma ag os 'dach chi yn Aberystwyth mae o'n mynd allan i Fae Ceredigion am ryw 20 milltir. Iawn. Ac mi o'dd y darn yma i gyd yn sych a mi o'dd hon yn wlad Gwlad Gwyddnod 'dan ni'n galw'r wlad yma. Ac mi o'dd ganddo fo un ar bymtheg o ddinasoedd yn y wlad yma ynde ond y traddodiad ydi bod y darn tir yma wedi ca'l 'i oresgyn gan orlifiad sydyn iawn y môr ac wedi ca'l 'i foddi fel hyn. Felly brenin ydi Gwyddno? Brenin ydi Gwyddno ar y wlad yma ar yr arfordir ynde ac wedyn os edrychwch chi ar bentre bych borth pan ma'r llanw yn bell bell allan mi fedrwch chi weld bonion coed a gwreiddia' a ballu a ma' rhai bobol yn lleol yn credu ma' olion teyrnas Gwyddno ydi'r rhain ac os ewch chi allan wedyn ar hyd Sarn Gynfelyn ryw 8 milltir allan i'r môr Patches ma' nw'n galw'r lle heddiw. Ia ni'n gweld hynny ar y... Ofnadwy de. Ar y siawt fan hyn. Cae'r Wyddno ydi'r enw iawn a ma' na rai lleol yn credu mai Cae'r sef Palas Gwyddno ydi hwn a'r lleoliad ynde. Iawn. A rwch ydig i fyny wedyn i'r gogledd, ma' Cored Wyddno lle oedd o'n arfer pysgota. No. Felly, dyn ni'n meddwl falle bod yr elfenna mae gyd wedi dod at ei gilydd i greu ryw fath o stori fach esboniadol ynde. Sut mae hwn i gyd wedi cael ei foddi? Felly, sut yn union foddwyd y dirnas yma? Wel, chwedl Cantre'r Gwaelod ydy'r chwedl fawr yn y rhan yma o'r byd. Ac mae yn sôn am y brenin Gwyddno oedd yn rheoli ynda. Ac oherwydd y dinasoedd hardd yma, mi oedd na forglawdd cadarn yn fan hyn. A llif ddora solad felly i gadw'r môr draw. Ac ryw noson o'na barti mawr ym Mhalas Gwyddno, pawb drwy'r wlad wedi cael ei wadd yna, pawb ond un. Seithenyn. A'i waith o'n noson honno oedd gwarchod y mur. Wel, oedd storm arw y weitha oedd wedi taro'r arfordir erioed wedi dod yn noson honno a chwthu'r môr oedd o'n berwi a'r gwynt yn rhuo a seithenyn druan allan ar y mur. Dyma fo meddwl oedd o'n dechrau cyffio. Dyma fo meddwl peth gorau fi ydy'r hedag i'r palas cael dyferyn bach o fedd. Wel, ar ôl y trydydd gwydra, dod i'n hofio am y wal a'r storm a'r mur a bob un peth. Ac yn ddiarwybod i bawb ynde, oedd y gwynt di chwthu'r môr drwy'r cracio bach yn y wal. Oedd o di llifa fyny at y palas, llithro mewn dan y drws, boddi pawb drwy'r lle, pawb ond Gwyddno. Oh, yeah. Mi fedra fod unig. Ac os dach chi byth yn sefyll yn y lle gath o loches yn noson honno, ar noson dawal, dawal, mi glywch chi glycha Cantre'r Gwaelod yn canu dan y dŵr. Stori wych yn dydi? Ydan ni'n gwybod lle sy isio ni sefyll er mwyn clywed y glycha yma. O, wel pan fydda i 'di clywed nhw, mi ddeudaeth o chi.